Lois, a dwi'n dod o wreiddiol, wel, o Bangor, a wedyn nath ni fynd i Llangefni, ond tra fwyaf yn Penydedraeth. A dwi'n artist cymunedol, so mae'n eglwys i yn Gaerdydd yn fy nghyflogi i wneud celf efo cymunedau gwahanol ac eglwysi gwahanol o gwmpas Cymru. Sori, dwi wedi cymryd y job gorau. Dwi wrth y modd efo fo. Ond ie, so dwi yn Pwllheli am 2 wythnos. Helpu Gwyn a Nia a Bryn Williams yn Pwllheli hefyd. Prosiect y 2 wythnos yma ydy yn y dechreuad. Dyna beth yw'r thema. So wythnos yma, dwi'n mynd i gwahanol ysgolion, ysgolion cynradd a ysgolion uwchradd, a wneud gweithdi efo'r plant, wneud celf, ond ar y thema yn y dechreuad. A dyn ni, pam dwi'n defnyddio celf, mae celf yn... Weithiau, dwi'n siŵr da chi wedi bod yn y sefyllfa lle mae yna teimladau a da chi methu deud mewn geiriau. Os di hwnna'n rhywbeth really trist neu rhywbeth really hapus. Ond mae celf yn ffordd... Yn wedi gyfo fi, dwi'n dyslexic, so mae geiriau rubbish gyda fi. Ond efo celf, da chi'n lli mynegu chi'n. Os di o hynod yn therapeutic, yn gweu, neu rhywbeth expressive, lle da chi eisiau cael eich frustrations chi allan, neu rhywbeth i cofnodi rhywbeth. Dwi'n gwybod os da chi fel fi, fatha, os mae rhywbeth special di digwydd, mae rhai bobl yn gwneud bach o cefn, dyri, i jyst cofio'r teimlad yna, neu nodi rhywbeth lawr. Ond ie, dyn ni yn defnyddio celf mwyn gallu mynegu'n hunan, ond hefyd dallt barn a teimladau'n gilydd. So dwi'n helpu y plant ar hyn o bryd fatha yn dangos nhw'r llun. Be mae hwn yn ei chi deimlo? Neu be mae hwn yn ei chi gwestiynu? A helpu nhw dall, dwi'n gweld y byd o persbectif rhywun arall, a jyst dim fi fy hun. So wythnos yma, mae gyd amdan y creu y celf. A wedyn wythnos nesaf, o'r 11 i'r 16, mae gennym ni Arddangosfa gelf yn Capel y Drindod yn Pwllheli. A mae'n agoriad i bawb i rhoi unrhyw darn creadigol i fewn. So os gynnwch chi gwaith, da chi'n meddwl sy'n ar y thema yn y dechreuad, please dewch efo. So mae gennym ni bobl yn gweu, da ni wedi cael 2 barddoniaeth yn barod, rhai darn o clai, da ni wedi cael peintiadau, charcoal, da ni wedi cael lot o fo. So, bydd o'n hyfryd, os gynnwch chi darn o celf, mae croeso cynnes i chi roed o'i fewn. So, gyd ar y thema yn y dechreuad. A wedyn, yn ystod yr wythnos, ar y nos Mawrth, bydd yna agoriad swyddogol. So, mae band pres Pwllheli yn dod i chwarae, a bydd yna diodydd a opening night a cacena. Gweld y celf am y tro cyntaf. A wedyn bydd o ar agor bob pnawn wedyn. So, os da chi'n methu wneud yr agoriad, mae'n ar agor bob pnawn. A wedyn, nos Fercher, hwn di tro cyntaf i wneud hyn, defnyddio celf a gwyddoniaeth. So dwi ddim gwyddonol o gwbl, ond mae Dr Emyr MacDonald, os dwi'n cofio enw fo'n iawn, yn dod i siarad efo ni, mae'n siarad Cymraeg, mae here we go one. Dwi'n mynd i wneud roach o hon, achos gyda fi ddim byd gwyddonol yno fi. Ond mae'n edrych ar atomau, a sut maen nhw yn explodio, sut maen nhw ddim yn explodio, a mae'n gristion, a mae'n mynd i ddeud i stori o fo fatha gwyddonydd, a fo fatha person sy'n credu yn Iesu Grist, a sut mae'r y ddau byd yna yn dod i fewn i'w bywyd o. Mae'n rili diddorol, achos mae o'n mynd i edrych yn y dechreuad, mae'n ffordd rili gwyddonol, a wedyn mae'r gyd y celf yma'n edrych. So fydd hi'n noson hyfryd, nos ferchad di hwnna, am 5:30. So dyna beth sy'n digwydd.